Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan aluwi, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Japan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabsat ko dita uminggan Pangasinan. Iso dama ng Leti, ading Susan, Manong Boy kan Manang Rosie from Mariel Gutierrez. Shout out kada Lolit at Ting, Clarissa Milan, Susana Luis, Josephine Jose kan Jasmine Rivera, Merlin Mayumis, Bryant Ginlamon, Alexa, Alaysa kan Joy Banis, iti El Paso Restaurant San Fabian Kayapa. Lakay ko ni Lamberto Passion Jr., Anaya Faith, Leslie May, Noli Andes, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Passion, ti Kuwait. Advance happy birthday ka ni Jefferson Dawag from Mama Jenny. Kastamat nga advance happy birthday ka ni Manong Willie Galabay. Anak ko ada Jonathan kan Jamaya Angel, kan lakay ko ani Melvin Paloma from Merlin Paloma. Happy birthday Chloe Angel Dionyo from Edgar Dionyo ti Aguilar, Pangasinan. Makablaawan ni ipag ko ani Mary Jane Paiste iti Pangasinan from Corazon, Balaan. Happy birthday Francis Velasquez from Mama and Papa. Makablaawan ti Alonso Tanyesa Maliaga Alamo kan Lagimon family iti Tulong
ken Bisago, Cagayan from Nestor Cuse ti West Apari, Cagayan. Lito, Noli, Juan, Nanding, ken Henry from Derrick ti San Mariano, Isabela. Macleo, Marzen, Nanay Sosima, kastamat ti City Agriculture ken Bantay Ilog, ken Asitura ken Concepcion family from Angelo Concepcion ti Dagupan, Pangasinan. Shout out kada Dimple Ganuelas, Lan Melanie, Arlene, Raiza Tugas, Ronel Manzano, Kalay Bernardo, ken La Tejada. Shout out pa kada Milagros Cano, Jimmy Baydak, Sheila Mingala from Judith Abelia, Tibarin. Kabagyak dita Nueva Vizcaya, Daan ti Lenny, Dominador, Ati Len, Galamay, Bisquera, Lakar, ken Libaw family, kan ading ko ani Dulce from Elizabeth Libaw, ti Saudi Arabia. Makablaawan ni Kapitan Raimundo Apolonio dita San Juan, Quezon, Isabela, kan amin at taga Barukbok, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Louie. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Louie. Adak pay lang dito Japan iti agdama manang. Kat dayto YouTube channel yo, ti maysa kadagiti mangliwliwa, ken pagpalpalabasa iti oras kabayatan ti panagubrak. May saak nga Ilocano manang. Dito'y dagus ko, Iloco ti pagsasaumi, taagpapada kami matlaeng. Iso akas taunay aragsak ko, idinasarakak ti YouTube channel, apakadenggan kadagiti nagduduma apadas ti biyag, nang rona dagiti OFW, akas kanyak. Adamot to nangagak nga indrama yo, a medyo umarngi iti pakasaritaak, iso asaan akon anag pangaduan nagsurat, tapno pa idramak matipadas ko. Kat sapay kumata mapili mat ama idrama. Kas may nga OFW adu ti mapaspasamak kada kami, kabayatan ti kaadami iti sabali apagilyan. Ngamnaskan nga agbalin kami anatibker para iti pamilyami, ken iti arapa apmi iti biyag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, iti addaak pay laeng di tapagilyan tayo a Pilipinas. Anya ko na mga ibagam kanyak, Louie. Kasla nakaserseryoso kalaunay. Napatig namin ti ibagakan ka, Marie. Kaya't ko taga abroad. Anya? Sigurado kay ti daytang ibagbagam, Louie? Talaga nagdesisyon kan? Wan, Marie. Masapul nga ramidag da ito'y para matlakadata. Para iti masakbayan ti buklen tanto a pamilya. Ngam, Louie, mabalin talo tamat nga aramidan dayta. Uray agpada nga adata dito'y pagilyan tayo. Ngam amumot no kasano karigat ti biag dito'y. Kan may sapay. At ado ti oportunidad iti sapala pagilyan. Kat, kaano nga ron ti papan mo? Agpakadak pa'y kadananang kantatang kasmat lang iti panagpakadak kan kaita. Tapno marugya ko nga ornusan dagiti papeles ko. Kalpasan dayta, sa akong tupay lamaamuan no kaano ang makapanak iti balasiw taaw. Louie. Marie, amo ka narigat dahi ti parakin ka. Gamkas na kunakon. Para iti masakbayan ta dahi ti nga ramidak. Ken tapno ng dardaras tanto ang makaornong. Di alaan kan tumot ijay no kayat mo. Naklaatak lang amin iti dayta desisyon mo. Kunak no saan tang agin na dayo. Ngam, di kagdanag, maawatak. Amok para iti arapa mo dahi ti nga aramidam. Agyaman ak, Marie. Ngam ikarim kanyak nga aganad ka ijay, kan agsingsingpet ka. Kan kang ronaan na, kan ayon nakto nga awagan, when you i-video call. Anya ka ka di. Saan na naskan nga ibagam kanyak dayta? Talagang aramidak ti kasta. Di kagdanag. Siguradom laeng, narigat ti mapanawan ko namsa. Amok dayta. Katakil ti panagtalikkuan ka. Kan may sa, ada kay ti puder dagiti naganak ko. Dito'y balay.
Iso ang naturod ka mapan makigasang gasat iti balasiw taaw. Nanang, tatang, kaya't kayo makasarita. May papanitian niya da ita anak ko. Kaya't ko kumati mapan nagtrabaho di balasiw taaw. Kaya't kidawag ti bendisyon kan pamalubos yo. Anak, nahustuan kan iti edad. Saanan ang masapol nga agpakada kakada kami? No kasta ti pangadeng mo, suportaran da ka. Agyaman tatang, talagang minakayat ko ta abroad. Wan anak ko, nataengan kan. Noan niya ti amo makapasaya at kan ka. Nakasuporta kami kan ni tatang mo. Ang madamag kulaang, apay akalaat ang napanunot mo ti agabroad. At dadong amin ti oportunidad di balasiw tao ngam di ti pagilyan tayo nanang. Kaya't kung amin na masigurado ti masakbayan tagbalinto a pamilyami ka ni Marie. Kastamat na kayat kayo matulungan na naganak ko. Kan laglagi pom anak ko, saan analakat ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw nga orad ado ti oportunidad ako nam. Adon tinadamdamag ko arigat metlakanaw ti panagbiag nga adda iti abroad para kadagiti OFW. Wan nga agpaiso anak ko. Laglagi pa nga agmaymaysakan to ijay. Narigat ti agbalin nga OFW anak ko. Amok day tananang. Tatang, ngam nakasagana ak. Talaga kayat kung agbalinto ang nasayati masakbayak. Kan talaga kayat kayo ang matulungan. Kasta matagbalinto ang pamilyami kan ni Marie. Siguradom laang day ta nga ibagbagam anak ko. Wan nanang, kabailak ko nakmet. Ikarim nga ron nga anadam ti bagim ijay anak ko. Wan tatang, kasama tibilin kanyak ni Marie. Ikarik nga agan nadak ijay no mapagasata na ka makapagtrabaho ijay balasiw taaw. Kumusta nga itinapanam anak ko? Nalpasamin na nakasapula ka papeles iti ipapan ko ijay Japan nanang. Naimbaglaan na tada ijay tigayim ko anang tulong kanyak. Iso ang nadara sa nalpas ko ti amin nakasapulan. Ay nasayaat nga rudo kasta anak ko. Ay, talaga saanan nga agbaliw ti pangedeng mo. Saanan nanang? Manmano ti kasto nga oportunidad na sumangbay. Nanang, tangayag na naiden dito balay tayo ni Marie. Baka mo kayo pa'y lakan ko kabayatan ti kaawan ko. Awan pagdanagam anak ko, saan mi abaybayan ni Marie? Madlaw kung amin ano mabalin. Di na kaya't ang mapanawan nanang. Ngam impalawag kamot ket di kan kuha na ti panggap ko. Kan nagkareak nga paman na makaurnungak. Agawid akon tapno makapagkalay sa kamin. Ay matlagayam anak ko. Amok nga agbalinto ang nasayaat nga asawa ni Marie. Kas nadlaw may, kabayatan ti panagdenayo di ti balay. Kanamo, kabawatan na ti amin. Orayek lang noon niya ti baga ti agency na nag-applyak nanang. Talagang amin nagkasapulan da iti trabahador ita ijay Japan. Saan mo aliplipatan dagiti bilin mi kun ka anak ko? Wan nanang, tandaan na kami nabilin nyo kanyak. Paganad ka ijay anak ko. Kanayon na kami nga awagan ha? Wan Marie, di kagdanag. Kan anadan nyo matakanayon ti bagiyo ditoy. Marie, makamukan ka dananang kantatang. Wan Louie, umawag ka adagos no adasan anasayata mapasamak ijay.
Awan ti daga sa mapasamak kanyak ijay. Ken adu kami matlapi ng agkakatrabahuan ijay. Ay, kasla ka ano laeng idi nagbasit ka nga ubeng. Ita, mapan ka nagtrabaho iti sa bali a pagilian. Talaga ang nagdaras nga aglabas ti panaway. Wanyarad nanang, tatang. Madamdama, agkakaiwaranton ti apo ko yo. Sika talaga. Apo ko dagos. Agkasarta pa imot Ay, unmot nga bin nga agpaisuluwe, anak. Alang nga ron, ag-check-in akong tani. Ang mga numabati akpa iti pagluganak kay aeroplano. Oh, anadan nyo ti Baguio Orayin nyo ti awag ko kada kayo. Wen Louie, aganad ka mat. Patpatgan ka unay-unay. Kasta akmot ken kamari. Bendisyonan na ka ti Diyos iti panagbiyahe, anak ko. Nakapanak nga rod iti pagilyan a Japan manang Emmy. Iti panarabay kan kaasi ti Diyos, nasaya at matitrabahok ditoy. Sa anak unay ana ikawa, gaputaado dagiti kailyan tayo a Pilipino a katrabahwak. Kan podno ti kunada, analaklaka ti makaurnong no agtrabaho ka ditoy. Kanayon ti panag-video call mi kan ni Marie a kaayan-ayat ko, kastamat dagiti naganak ko. Iso sa anak unay ana homesick. Nagtultuloy met ang nagtrab-trabaho ni Marie iti sigod asumsumrakan na. Awan mo tinagbalin a problema manang, taipaw-paw it ko met ti para kadakwada. Ngam adda dagiti gundaway nga umawagak, nga awan ni Marie iti balay mi. Kita. Umawag ak man kit DJ Pilipinas. Kailiw kung dagiti ipatpatag ko iti biyag. Hello, Louie, anak. Hello nanang. Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat, anak ko. Apay nga imawag ka. Awan nanang. Apay, may parit ka din nga umawag ak amang kumusta kada kayo. Ay, kastaya. Ay, kayat may mauawag ka, anak ko. Awan pa'y ni tatang mo. Napan iti ayan da kumpare na. Isa o saan mo pa'y makasarita. Kasta ka din nanang. Ni ngay ni Marie. Ada ka din? Awan pa'y mo't, anak ko. Madamdama basit siguro asumangpat. Pasaray adda nga min dagiti gundaway amala daw nga agawid. Sana bali nanang. Tawagak to langan inton madamdama. Sige nga Rudon. Baliwak to man inti umawag. Pakibagayon to langan ka ni tatang ngay mawagak. Anadan nyo ti Baguio Hawan, anak ko. Di na kami pagdanagan ka ni tatang mo. Sige nga Rudon nanang. Bye. Itay pa'y ngaw awagak ni Marie. Ngam di naman sungsung-batan ti cellphone na. Di pa'y nga ta nakaawi di jabalay. Sigod mo't awagak at adan di jabalay. Kansong batan na adagos tawag ko. Matanagan ak paikit din. Tinasaya at awagak man ang dananang. Barang saan da pa'y nakaturog ka ni tatang.
amanan. Hello, Nanang. Pasensya kayo no naistorbok ti pan naturog yo. Itay pa ngamin nga awagak ni Maringam saan mo ta sumungsungbat. Simangpot ka din di tabalay. Awan pa'y nga rod anak ko. Itay pa'y nga urayan mi kang itatang mo. Nakaturog pa ikit din ti amam amang ururay kun kuana. Kasta ka din, Nanang? Ni, napanan na nga rudan. Awan ka di tinadakdakamat na kada kayo amarabyan nga agawid. Awan mo't anak ko. Ang anda dagiti gundaway at talaga amaladaw nga agawid. Ang saan akastoy kaladaw. Ni, napanan na nga tanyay. Nala, di kagda nagluwi. Bayam ta siya kung ti manguray kun kuana. Amang ano adala na panan na. Pasensya kayong, Nanang. Pati da kayo kut mapuyatan na iti panangururay yung kunkwana. Awan anyaman na anak ko. Sige, siya kung ti makaambo ditoy. Sige nga rod, Nanang. Agyamanak. Anya nga oras ngay ang nakaawid ni Mare iderabe eh. Hijak amo Parbango na itay jak malapdan tituglop ko. Ngam saan pa'y asimbang pa. Sa di naman nga tantinapanan na. Amang ano na bartak man na asimbang pa. Mamangan no kasta nga agpay sulakay. Ay na, nagregat mo tanti kastoy bakit? Masa apol nga ilimod takan ni Lowy nga anak tatar aramidan ni Mare. Tapno saan nga isupay ti pampanunutan di anak tayo di ayan na ita. Nakakaasi lang nga rodan nga agtrab-trabaho ijay. Wen nga rod Ang paliiwan tapay maminsan lakay. Nukas talata ti aramid ni Mare. Masapol nga ibagatan ka ni Lowe. At dapay kot atap kon nga da sa balingar aramidan day tababae. Kano at dabain na. Saan kumanga kasjay ti aramid na? Tadakit nga rod diti poder ta. Kasla agasawa dan ka ni Lowe takasarlangan ti kurang kadakwada. Gaputa saan tang agtagtagari kat sansanan namutan ti kasjay nga aramid na. Kan kasanaw ang mailimod ta nga agnanayon day ta iti anak ta. Kat matiltiliwan namutan nga awan dito'y balay tunggal umawag. Amo nga agsususpitsa mutan di anak ta. Sige, paliiwan tapay nga rod bakit? Gamnawan lata ti pagbaliwan na. Agpasinsya laengan. Tamasapol ang maamwanan ni Lowe ti aramidan na. Nay, nakaring kayo pa igayam, tatang. Wen, talaga nga inururay ka Mare. Asino din ang itulod kan ka anak akutsay? Ang katrabawak, tatang. Una yun ta nabartek ka pa'y anagawid. Ay, pasensya kayong tatang. Da ngamin nagkasangay katrabawak. Iswa, nagiinom kami kat tiyaknutan na puutan ti oras. Jak amo no anya ti sawak Mare. Ngam nabayagan na palpaliiwan ka. Masansan nga aramidom ti kastaw. Saan nga aramid tinasaya at ababae tinabartek nga agawid iti parparbangaon. Kasanaw na maamuan ni Lowe ti kastaw nga aramidam. Sa ita di kang tagaray. Mala, yung kaaginanan, sumrekan. Amo ka saan mo nakabailan ti bagim ka po itinalaos abartek mo. Sumrekan tapno makainanakan.
gayam ti masansan nga aramid ni Marie akaayan ayat ko. Ngam saan anadakdakamat kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Gaputa dida kanu kayat nga adapam kwatak agumura iti kaayan ayat ko. Kampante akmet nga awan ti madi nga aramid ni Marie. Gaputa addakat nga rod iti sidong dagiti dadakkel ko. Addaday di gundaway ajak maawagan, ken awan pay iti balay. Ngamjak inikkan iti madi aka ipapanan manang. Nagtultuloy nga rod ti panang palpaliiw dagiti naganak ko ken ni Marie. Agingga idi saandan analapdan ti bagida, ket inawagan nakon ti ina. Nanang ti umawag. Hello nanang, nakaawag kayo mo't. Hello, anak ko. Ay na, pasensya ka no na istorbo ka. Diyak ko makayat ti umawag ng pinilit nakmut ni tatang mo. Apay nanang, adda ka din napasamak. Malagit mo ka di inawagan na nga awan pay ni Marie di balay. Kundi nasungsungbatan ti awag mo ako nam. Wan nanang, malagip ko. Kinagpay suna anak ko. Parbango na nagawid ide. Kun nabartek pay. Anya? Nabartek ko na ayo, nanang? Wan anak ko. Kun saan laeng nga iti anapasamak. Masan sa nakas di ti aramid na. Ngam saan mi nga impulpulong ken ka. Tadimi kayat nga agriri kayo. Kun isupay apampanulutom dita. Nanang, Ngam saanan ahusto no ilimod mi pay ken kaluwe. Kinasarita ni tatang mo ni Marie. Ngam isulat na nga iso tiyar aramiden na. Katidakas, kanayon nga dalalaki amang itulod ken kuana dito'y balay. anya? Naaramid ni Marie ti kasta? Itilaksid ti kaadana di tapoderyo, nanang? No anda dito'y balay, kanayon nga nakasarsarita na iti telepono. Kataam mo milatan asaan asika na ijay. Pasensya kan anak ko. Ngam talaga ngamin asaan anaing kalintagan ti kasting aramiden na. Iso nga inyawag ko kunkan. Aping arog nga itala nga imbagayo day tananang. Awan na respeto na kada kayo. Di lang nagbabainan. Agkalma ka laeng anak ko. Dakas ti agipapan. Ngam talaga ngamin asabalin ti madmadlaw mi ken ni tatang mo. Baybayan nyo, nanang. Siyak ti agaramid iti pamuspusan. Tapno maamwak no anya ti pudnong aramidan ni Marie. Hello, Rio. Hello, Louie, Parts. Abayan ka lahat ngay mawag kagayam. Kumusta kan? Gayem. Adda ko mapaburakid daw ken ka. Kasla, adda sana na saya at mapaspasama ka. Amuklatan, basta kala at iawag mo. Pudot ako nam gayem. Agpatulong ako makin ka. Kaya't ko paliiwom ko man ni Marie akaayan ayat ko. Apay, Napaliw nga mindanan ang amasansan amaladaw nga agawid ijebalay ni Marie. Ken kanayon kano anabartek. Adda kano pa'y mangitultulod ken kuha nga agawid. Ken adda ijebalay. Kanayon nga adda kasarsarita na iti cellphone. anya nga ron di kayat mo nga ramidak. No adda panawin mo. Kaya't ko kumapaliiwom iti may sa arabi. Tapno mapaneknekan ta. Nupod no nga adda madingar aramiden na. Day talaga yan, Parts. Okay, siyak ti maka mo. Pasensya kan, Rio. Si kalangan ta mo ka makatulong kanyak. Awan mo't maaramidan dagiti naganak ko, tabakit kan lakaydan. Sa bali ngamin na talaga tagparparik na kanyak. Uraya sino tagyan dita lugar mo. Talaga nga agatap. Nang runak at adda ka dita adayo, gayam. Sige nga, Rodrio. Namnamag titulong mo. Agyaman ak unay, gayam.
Hello, Rio. Naimbag tayo mawag ka. Anya ngay, adda ka din aduktalam? Positive gayam. Pudno ti atap mo. Nakitak nga da nang itulod ka ni Marie. Ngam sana bimbabay ti batog ti balayo. Nakitak anagin nagagdapay gayam. Dokumentado amin dagiti nga ibagbagakan ka. Tada video iti cellphone ko. Anya? Wan gayam. Naklatak na ron iti nakitak. Nagpaspasara kaklang ang nagpaliw ka ni Marie. Tanawayaak. Kasya'y matan tinaduktalak. Talaga gulguliban na ka ni Marie, Louie. Ti awanan ba na babae? Agpaiso nga ron ti mapalpaliw dananang ko. Anya ti plano mida, gayam. Panunutak pa Rio. Ngam datapay la ko mati makaamoy ti dayto anaduktalam. Siya kung ti makaamo kadagiti sumaron no ang mapasamak. Sige, Louie. Basta awagan na lang, no dapat may tulong ko. Amo ka narigat day ta na duktalam. Nang runa katanda kay dadayo. So, kalma lang, gayam. Agyaman ako na ititulong mo, Rio. Ada ka, Louie? Apay, naklaat ka nakakita kanyak. Di mo impagarup nga agawid kasta ka di. Apay, adi mo yung paka mo nga agawid ka. Di nakarakupon balang kanti sa babae. Anya ka din na itasasawang, Louie. Awan ti madingal. Di nak maalilaw. Impagarup mo siguro ajak maduktalan dagiti kalukwan nga aramida man niya. Di ka naglibak. Malaksid ka dagiti dadakkel ko ang nakapaliw iti mading aramid mo. At dapay pamaneknek ko iti kinabalang kantis mo. Sige. Buyaam da ito'y a video. Agpalawagak, Louie. Awanin tinaskan nga ipalawag mo kanyak. Nagsakit da ito anadakwatak, Marie. Nagsakripisyo ak nga imadayog apukon ka. Para iti masakbayan ta. Nguman niya tinaramid mo. Ginulibad nak. Awanan ka iti bain na babae. Di ka lang nagbainan ka dagiti dadakkel ko. Nakpuskol taropam. At da ka pa'y dito'y puder dananang gamleno ko naklata. Louie, pakawanan na. Pumanaw kan sakbay nga da maaramid ko adi mo magustuhan. Diyak kayatan ang makita pa'y ti panagruprupam. Louie. Pumanaw kan ko nakmat. Kat manipod ita. Aglinipatan. Ang asim Marie. Pumanaw kan sakbay ang makaaramid akiti saan anasayaat. Pumanaw kan!
Ijayan ang nagpatingga ti relasyon mi ken ni Marie manang Emmy. Jaklaim pagarop nga iti kaaddak iti balasiw taaw nga agrigrigat nga agtrab-trabaho para iti nasaya at amasakbayan mi iti impagarop ko a makatakunay-nay ko iti biyag katagar aramid matgayam iti kalukwan. Ket tinasakit agnanaed pay iti balay mi. Kasta unay abain ko kadagiti dadakkel ko gapo iti inaramid ni Marie manang Emmy. Kunak no isun ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag ngam nagbidutak gayam. Mano atawan ti naglabas sakbay a nakailiw-liwagak manang. Ti sakit a nariknak tinang patibker kanyak tapno agpursige nga agtrabaho para kadagiti arapaap ko para iti pamilyak. Itamanang adan asawa ken dua nga anak ko. Makunak ang nagasatak iti nagbalin nga asawak nga isu ita ti kaduak amang itultuloy amang ragpat kadagiti arapaap ko iti biyag. Gapo iti binukel ko a pamilyak ad-adamat nga inspirado ak amang mangged ita ditoy Japan. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Louie. Pagayam ko a Louie, nagkasang tinapasamakken ka iti kalabas. Ngam ti pagyamanam laengen, bayat anasapapay, natakwata mon no anya a klase a babae ti ikalaysam kuma. Ket gapo iti kinatibker mo, nasupapakan amin a sakripisyom. Ket ti sakit a nariknam idi, nasukatan iti aglaplapusanan a kinaragsak mo ita, iti danna ti pamilyam. Kararag ko asapay kumatag na nayon ti parabor nga itadken ka tinamarswa. Ket di ka manglipat ako mararag ken dumawat a kanayon iti pannarabay ti Dios. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti nagla